razie widzimy spokój, ale czasem zmęczenie przychodzi. Juszu! Anton trzymaj! Trzymaj! Dasz radę. Trzymanie pytająca, jeszcze mało. Trzymaj, Artur. Koncentruj się na czymś przyjemnym, nie na bólu. Trzymaj, nie opuszczaj. Jeszcze. Wyniki na możliwości Sławka, skorzystałem z okazji, zjadłem kawałek ciasta, machnąłem się wodę, on dalej trzyma. Panie sędzio, jest 10. powtórzenie. 11. Raz. Dwa.